Ina dena thuzaksakna zakte lungdam huai mahmah zing ciang online pan sanpiuh kine ding hi. Hi phot ve. Online pan mah idea zing ciang ding pen tua dan vive ci le. Online pana sanpiuh kine ding dan hi na lungdam huai peuh mai. In tuni tuktung i thubulphuh ding pen Sia Kam a tuamtuam cihtakna vive tawh kisai hi. Kei a hong gen ina sawt bel sawt pian zizen ta ina. Ei lai in zong a suaksak kei ina humor cih khat hi ni cin. Tua zong kei ka hih theih dan a kiging suk ina. Ken mi hih ba kikhawm ding sa khol lo in online pian vive ding sa ina ka ut peuh gen suk ning ka ci hi. Hong om pian uh cina kisuang kik dektak in. A hiang ka gen nop pen gen veve ning ei. Mi thubulphuh a gen ngei khat ka tuni nitak a ngaihsut dia ka ut pen Jonah a lian 1 a neu 3. Jonah a lian 1 a neu 3 ah, a hiangin Topa kiang pan Jonah taikhia in Tarsis khua lamah taisin dingin kithawi a, Tarsis khua lam taisin dingin a kithawi zawsop hi. I thulu ding pen zawsop. Tuni tak i thulu ding zawsop hi. Ina hum a khiatna pen ka ngaihsut teh zaw hi ding ina, humor pen sop hi ding ina, zawsop. Hum humor pen zawsop hi ding hi. Tuni tak i thulu ding ina tua gen nuam ing. Khatvei ko veng lamah misi khat om ina, pawl dangte i pawl hi sam kei ina hong om ina, a siate ina hun hong zangin, ei Zomite pen i tenna Kenkawm lak, Suangheng lak khawng phial a teng, Khamtung gam, Mualkawm, Suangkawm a teng ite, tua lakah a po neisok tawh genteh nuam hangin i thulu ding neisok ci tang. Sihna hun zara neisok thulu ka zak cilna hi. Tuni takin tua zizen seksak la hi thei ken cin. Zawsop tawh kisai ina genkhawm leng ut hian. Ina Tonzang ka om lai ina sanggam ya ZBA pawlpi tam in, amau a ciamnuihna hiam a cih takpi hiam tuai khang ina ZBA te a kiho ina, a kihona dan gen una. Tua leh ei ZBA pen a long form bang a hei ci a khat in dongsak in. Z pen Zo hi, B biakna, A a khu, ci pa lian. ZBA pen Zo biakna a khu. Man peuhmah veve lel maw. Zo biakna a khu. Pawlpi khawng a om hi. In tuni takin zong ei a kikhawm teng a zawsop pian honpi khat om dih teh, tuate pawl tawh kisai genkhawm leng a ut hi hang. Cihtakna khawng ahi zongin a tam khol kei phial zongin tuni takin innkuan nipi, innkuan kikhop ahih teh bel zi le ta neih bel a kul dingin a ngaihsun ing. Zi bel, zi neite a hoih ci ni, zi mu lote a hoih hi cih Lai Siangtho sungah zong mu ih teh, zi nei tek dingin a ki-ummawh hangin. Khatvei ka khuaveng uh Phaiza, ka khua bel Thalmual hi ung in a ci phot. Ka khuaveng uh Phaiza a, Pa Dal amah bel dam nawn kei in. Amah pen amah hun lai in a sum le pai zong mu thei mahmah in a, khuata a nuamsa mahmah khat in thu zong theih hau peuh mai ven. Thu thei kai veng dong ve uh a ci pahpah phial mawk in thu theih cih tak a thei khat in. Tua le ka khuapihte uh Sawmthang, amau zong si khin lailaite a min en zawh lo leng Sawmthangte nupa va pai uh hi. Bang thu teng kikum uh hiam thei khan, kipaupau ciakciak in thu tampi tak zong kikum hi kha inteh. Tua ciangah Sawmthang in a, hih pen ka zi hi ci, amah zi tawh pai mawk ahih ciangah, hih pen ka zi hi. A hoih ei, neih loh sang hoih zaw ei. Neih loh sang hoih zaw ei ci maw. Neih loh sang a hoih zaw zi khawng a om hi in a, nei kei vet la hoih zaw zong pawlkhat om kawikawi tam thei khang maw. Neih loh sang hoih zaw pawlkhat om thei ding hi hang ei lakah zong. Ci dih zen ni. Bangci dan a thei ci a hiam thei khang, a mel hoih sa lua hiam, hoih lo sa lua hiam thei khang in, neih loh sang hoih zaw ci. In zi pen neih loh sang neih ding hoih zaw dan hi. Lawmte a dam lai phial mawk un tun zong pawlkhat te na kikum in a. I gam ah bel mel hoih kidemna khawng om thei peuh mai ve, ei leitung bup nangawn ah mel hoih kidemna om thei hi in a. Lawmte pawlkhat kikum in. I kiangah tu laitakin ah ei gam ciangciang ah mel hoih lo kidemna. Mel hoih lo kidemna om hen la hi leh, tua pa zi ci a mi gen pan amah om lai dam lai mawk un a, tua pa zi keng leng bel maizum kei ni. Mel hoih lo kidemna paipih leng maizum lo ding ci khawng maw. Tuate pawl zong neih loh sang hoih zaw veve khawng kha in ci in a. Bang bai zong zi pen neih ding a hoih hi in a, zi tawh nuntakna zong a Lai Siangtho sungah tampi tak om in. Innkuan sung nuntak ding tawh kisai zong Lai Siangtho sungah thu le la tampi tak om hi in. Ahi hang tua dan a kinungta khin thei lo ahih manin a, zawsop nuntakna ci ni. Kei zong ka zawsop pahpah hi, hi nong veve thulu bang a. Lai Siangtho in a, zite pen it ding hi, it lo zel zawsop maw. Dop ding hi ci. A kitam baih bel bang hi in a, dop ding hi ci ta leh. Pawlkhatte in kidawm lo lua mahmah hi ding hi ven. Khuavengte khat mah zu a khamsial a, a zi a tate phinphin phinphin, kitawm in a zui zel vua zel phial mawk hi tuakin, ni khat zong a zite phin nuam pian a zun kam na mang ciah in a, note khawng kong dop mahmah hi maw, aktui dop a kong dop hi ei ci vial hi tuak. A zin nang aktui sik aktui hi in te maw ci. Dop ding hi napi in kidawm lo, sik aktui bang a kihih thei Joseph tapa i nuntakna sungah maw. Tapidaw tampi takte tua dan hi. I pawlpi sungah zong tua dan maw, ei mimal nuntakna mahmah zong tua om in a, innkuan sung buaina pen kidawm zo lo phot, ki-it zo lo cih tampi tak om hi. Tute numeite ding zong gen leuleu in, numeite in pen zahtak ding, zahtak lo Joseph tampi tak om leu ding hi, i nisim nuntakna maw. Tua ciangin a thumang ding, mang suai lo, kam khat ci le a zah sawm hong dawng nuam tampi tak om maw. I pau theih nawn loh ciah khawl hithiat khawng a om thei tampi tak om hi in a, Joseph nuntakna pen tampi tak om ding in a kingaihsun ing. Tua hi in a i nisim nuntakna hih bang i nuntak khak a leh tuni in a i kipuahphat ding tampi tak om thei ding hi cih tua a masa in kigen nuam hi hang. Tua hi in nupa nuntakna kitheihsiamna, innkuan sung nuntakna kitheihsiamna pen thupi peuhmah ding hi. I kitheihsiam kei a leh kihawmthawhna vive, kihawmthawhna vive hi ding hi. Tua ci ding a i lamet, tua ci ding a i lamet. Numeite in zong i hihna ding ciang khat hong lamet uh om. Pasalte in zong zite tungah i lametna ciang khat om in a, a hiang tua dan ahi zo lo tampi tak ki-om ahih manin a, kitheihsiamna thupi pha mahmah hi ci-in a kigen leng ut hi hang. Khatvei nupa khat kitawngtawng, khatvei ciah kitawngtawng ci om, kitotnawh mahmah ci ne nupa khat. Kitotnawh mahmah pian un a, a kilametna bang uh hi lo tuak hi na kilawm. A pasal in a, a nolh zui hawmthawh lo mahmah ciang numei khempeuh, no numeite buang lawmlawm, numei khempeuh siam bek a gan thei dia kong upmawh hi ven ci-a pasal in a hawmthawhna kam zang hi. Tuate lawmnu'n zong, ken zong pasal khempeuh in sakhi bek man buang in te ka ci ven ci maw. A kihawmthawh tuak uh hi maw. Kei bang tua dan lamet peuhmah le sakhi man nai lo deuh hi. Zulei bel nih khawng mante bangin khel i nei lakah sakhi man ding khawng lamet le a kiman lo hi maw. Ka cihnopna, kitheihsiam tuak ding, puaksiam tuak ding, tua pen thupi peuhmah in, i nuntakna, i innkuan ah i tua cih loh man, i zawsop manin ah innkuan sung kilem lohna tampi tak piang thei hi ding hi ci-in ah ngaihsun ing. Tua ciangin ah na khat peuhpeuh pen a hoih lamah muh theih ding thupi peuhmah hi. Innkuan sung nuntakna, mimal nuntakna, na khat peuhpeuh ah a hoih lam vive muh theih ding, tua pen a hoih mahmahna. Lai-a ki-at khat om in ah tua khatvei, tua tawh kisai tawmcik khat genkhawm leng ut ing. Khatvei lai-in ah lai-at siam mahmah, a minthang mahmah mi khat om hi ci. Tua pa pen nitak khat a inn sungah, a khan sungah, a laisimna khan ah lut in ah lai-at, a lungkhamna khawng ngaihsunsun, a diary khawng en kik in nungkum a thupiangte khempeuh, a nungkum a nuntaknate, a ngaihsutte, a gelte, diary a ciapteh teng khempeuh en kik, sim kik kik hi. A et kik kik a leh a muh thu tampi tak om in ah, tua panin laidal khat lai-in ah lai-at in ah, a khatna bang at hiam cih leh, nungkum zato panin ah ka sinkha sunga suangtang lakhia in ah, dampah dek lo in ah tawlpi khat zato ah lum ing. Tawlpi khat sung zato ngak in ah om ing ci-in ah a thu khatna at hi. Tua khit ciang bang at leuleu hiam cih leh, nungkum kum 60 cingin ah nuam ka sak mahmah, nuam ka sak penpen ka nasep pan khawl ta ing. Kum 30 sung tawntung ka nasepna pen tun a nungngat hi ta, a en hithiat ding hi ta ing ci-in at hi. Tua khit ciangin ah nungkum ka pa'n hong sihsan hi ci-in thu thumna at in ah, tuate nungkum mawtaw accident na, mawtaw tuahsiatna hangin ah ka tapa in ah laihuan thei lo, laihuan zo lo hi. Meima tuamna tawh kituam neinei in ah kum a hun sawtpi tak zato ah lum hi ci-in ah at in ah. Tua khit ciangin a tawpna ni bang at hiam cih leh, ngaihsunsun gelgel in ah, nungkum sung peuhmah ka ngaihsut ciangin ah kamsiatna bekbek, thusia bekbek, thusia bekbek tawh ci-in ah a laikhup in ah, lungkham tuak ngeungau peuhmah in ah khasia tuak pial mawk in ah, tua pan a laisimna khan pan hong paikhia hi. Tua leh a zi in na mu khial, na mu gige ahih manin ah, ka lawmpa in ah bang van gik nei hiam, lungkhamna khat peuhpeuh nei kha ding hi ci-in ah ngaihsun in, ahi hang a lawmpa dong ngam pak lo in ah, a lawmpa laisimna khan ah lut simin a va et a leh, den a lai ki-at suk teng mu kha in ah, tua teng a muh ciang, a laisai ka lawmpa in van gik mahmah khat, lungkhamna mahmah khat a nei hi mawk ei, lungkiat mahmahna khat a nei hi mawk ei ci-in ah, bangci peuhmah ding ka hiam, va pai a va hehnem ding maw, bang thu teng genpih leng hoih ding hiam cih ngaihsunsun in, a tawpna amah tawh ka kimuh sangin ah ci-in ah, tua a lai-atna, tua a lai-atna nuai-ah aman tua den a lai-at teng dan mah ngat kik in, a khatna, nungkum kum tampi tak ka thuak, ka gentheihpih mahmah, ka sinkha suang lakhia khin ta, tun a dam hi ta. Mailam hunah hih tawh kisai buaina om nawn lo ding ci-in ah lai gual masa na na atsak hi. Tua khit ciangin ah a nihna, nungkum kum 60 cingin minsiat theihna, mindaih theihna zong om phial ta leh Topan cidam taka tuang zosakin pension hong lasakin, tua kipanin ah ka at nop mahmah tangthute, laibute, laite lungkim tak lungnuam taka kei thu a at hithiat thei ta ding ci-in ah atsakin. Tuate thumna, nungkum in ah kum 95 a pha ka pa in ah gimluatna, nasak luatna, tawl ngaungauna cih om het loin ah a nuntakna bei-in Pa kiang ciahsan hi. Leitung gimna tawlnate nusia in ah Pa kiangah tawlnga hithiat ta hi ci-in ah atsakin. Tua ciang a nunung lamah nungkum mawtaw accident-na, mawtaw tuahsiatna hangin ah ka tapa uh zato lum a, mawtaw nakpi takin a siatte hang ka tapa nuntakna bangmah ci lo, tun dam ta hi ci-in at in ah, a thukhum nadingin ah bang at hiam cih leh, a tawpna penpen ah nungkum sung ka ngaihsut ciangin ah natna satna tampi tak thuak ta leng, tua teng khempeuh Topan cidam hong gualzawhpih. Tukum zong Topan hoih takin hong makaih ding hi cih lamen ing ci-in ah lai at in ah tua na nusia hi. Tua leh pasal zong nitak lam teng vai hong cian a hong lut in ah, a inn sungah a laisimna khan a lut kik ciangin ah, ama lai atna tawh ah lai na na om in tua a sim a leh tua kong gensuk teng hi in ah, tua panin ah hi mah ei ci-in ah a lungsim sungah lungdam mahmah ahih manin maitai nuih mai hiuhian hong pusuak in ah, tua ni a hun uh zangkhawm uh hi cih lai in ah ki-at in ah sim khan thupi sak peuhmah ing. Nisim i tuahkhak thute khempeuh a sia lamin la leng lungdam nading om thei lo hi. En a sia vive la zawsop, i nuntakna Pasian hong piakna khat peuhpeuh a sia lamah tuat thei zawsop, lungdam nading a tuat thei lo i hih manin ah i lungdam ding zah a kilungdam zo lo nan hi thei gige hi. I theihtheihsa mah bang Kanaan gama Joshua-te hun lai-a Kanaan gama ente, Joshua le Kaleb nuntakna en pakin hi leng, amau thukan 12 a kisawl hi in, a etna uh gam uh kibang, a mite thahatna a muhzia uh kibang, a mite golna zong, a mite hatna le a khuasung i nopna khempeuh a muh khempeuh a kibang mang hi. Ahi hangin ah mi sawmte in ah, thukan sawmte in ah, tuate vanglian zaw in eite zawh ding hi kei. Amaute tawh tuatna in ei pen kauphe bang hang zong hi takpi phial mawk uh hi ci. Tua lai-ah mah Anak a kici mite om in ah, a tun sang thei mahmah, Goliath i cihte pawl bang Anak minam kici in ah, sang thei peuhmah hi tuak hi. Pi 8 pi 9, 9 pha uh hi tuak in ah, tuate lakah ei bel neu khengkhang in zawhzawh ding hi vet kei ci-in amau muhna tua hi. Ahi hangin ah Joshua le Kaleb i theihtheihsa hi, tom gen leng, amau vangliatna en lo, suang lo, Pasian vangliatna suang zaw ahih manin ah, a gam muh a kibat hang, a sandan a lakzia kilamdang mahmah ahih manin ah, amaute Topan thupha na pian na gualzawhpih hi ci-in ah mu thei hi hang. I leitung nuntakna tua vive hi ding hi. I nupa kal hi ta leh, i leitung nuntak khuasakna i tuah thu le la khempeuh a hoih lam vive la leng, a sia Pasian khat zong gelsak ngei lo hi. Ensa lak zawsop, siatkaih zawsop thapai ahih manin i nuntakna pen ah lungdam ding zah kilungdam thei lo hi bek hi cih gen nuam hi hang. Rom a lian 8 a neu 28na, Pasian a it mite ahi, ama itna, ama geelna bangah a sap mite khempeuh adingin na khempeuh a hoih penin piangsak hi ci. En a hoih pen sa ngei vet lo. Pasian hong piansakte a hoih pen sa thei vet lo, lungkim thei vet lo ahih manin ah, i nisim nuntakna ahi ding zah kilungdam thei zo lo, kilungdam zo lo zaw ahih manin ah, i nuntakna a thakin tuni i kipuahphat, i kingaihsut ding kul pha mahmah ding hi ci-in ah, hih tawh kisai tuni takin ah genkhawm leng a ut hi hang. In i nisim nuntakna i zawsopna tampi tak om hi. Tuate pawlkhat en suk lai leng, pawlkhatte bangin ah i nisim nuntak hih ci ngaihsut pong in ahi leng, khawmpi khawng i neihte upna kamciam khawng kikaikhawm thei ven. Tampipi kamciam zizen, ahi hang a sung taktakte pia lo zawsop tampi tak om mawk hi hang ei. Ko ciamnuihna nei in ah ka theih gige pawlpite, Asia-te nih bang kum sim a tam ciam den, ahi hang pia ngei vet lo. Ahi ciangah ko ciamnuihna nei in ah piak loh veve ding cia tam ciam vet hi. Piak loh veve ding tam ciam pawlkhat om mawk hi. Tua ci lo ding a kisam pen piak ding hi zaw, piak loh ding taktak kamciam peuh tam piak zawsop cih i nuntakna om thei mawk hi. I kamciam le piak ding dan na hi hi. Tua dan i vaihawm theih ding tua pen thupi peuhmah na um ing. Gen ngei kha ding in ah, vutbuakte nidang tun bek hi nawn peuhmah, ken cin nidang pek a vutbuakte i hausapa pen Minvel kici in. Laitute khawng amau vutbuak a teng tam peuhmah ih cianga, i hausapa Minvel bel hon pia lo veve laka cingbel sang. A pia lo veve laka cingbel cih khawng om thei maw? Kamciam khawng pia, ahi a taktak a pia khol lo cih bang. I nuntakna i zawsopna tampi tak om in ah ngaihsun ing. Tua ciang pawlkhatte upmawh loh pipi, internet cih khawng, Facebook cih khawngah a lang mahmah zawsop pawlkhat om mawk hi. Khangnote le nupi papi siate pawlkhat bang i upmawh khol lo a tua ci tampi tak om thei hi. Nidang a za ngei peuhmah ni, za kigen ngei khat ah, tuma kum 5 kum 6 lai pawl a mi khat in ah pasal papi khat kiang a, no hun lai le tu hun bangci sa na hiam, ko hunte zong mihingte nuntak zia bangci sa na hiam a cih leh, ko hun lai le tu hun pen kilamdang taktak mai. Nungakte khawng khedak tul sang theithei bul un ah lamphei khawng suk pai gangan. Lamphei khawng suk kai gangan tam peuhmah hi ci. Tu ma deuh mahmah papi khat in bangci leuleu hiam cih leh, khang pen kilamdang tektek, kilamdang tektek hi. Nidang in tua dan hi phial ta leh tu hun ciangin kilamdang lua mahmah ta in, ko hun lai in ah nupite khawng pasal a nei thak nungak, nupi late ci nei, ta a neih cil khawngte zum peuhmah uh hi ci. Zum peuhmah in inn sung khawng a bu in a pusuah nading a thupi mahmah le pusuak bek in tua lo in inn sung a bucip uh hi. Mi muh ding zong ut kei, kiselsel uh. A vak khiat nading om le zong puan gol theithei silh in kiselsel uh hi. Tu hun ciang bel Lai Siangtho zong a tangtung hi inteh ci-in man Mate lian 10 a neu 27na bulphuh nung in ah, Topa Jesu in ah, khuamial laka kong gente khuavak ah na tangko ding uh hi. Na theih thute uh inn khumzang pan na pulak khia ding uh hi, a cih bangin ah tu hun ciangin ah nupi la pawlkhatte in khuamial laka a nek sim a bawl sim teng uh inn khumzang a phokhia dan in ah Facebook hong suang vel va. Tua dan om takpi mawk e uai. Zum nawn dek lo suang velval takpi tampi tak ki-om thei in ah, khuahun bel a kilamdang mahmah, a kikhel mahmah takpi na na hi hi. Phone khawng kilimzat lua, Facebook khawng kilimzat lua mahmah ciangin nupi khat bang bangci zen hiam cih leh, tulai pen pasalte in a nau khoihkhoih, numeite in a nau mekmek ci. I lungsim khat a thu dang khat om kei. Ama gen lo vel phone hi maw. Phone a gen nuam hi. Pasalte in a nau khoihkhoih, numeite in a nau mekmek thapai. Thu dang khat i sak a leh amau gen nop phone hi na, tua a lamdang a tai kei lel lo cin maw. Na tai zaw sop kei un la, tua phone mah na tusak leu cin tua hoih inteh. Phone pen kinakzat mahmah ta na na hi na. Phone kikhoihkhoih kimekmek takpi hi. Lai Siangtho in ah thu ngen nilo un a cih kim lai en, phone mekmek, khoihkhoih zaw sop hi hang. Tua ahih manin tapidaw nuntakna i hih ding dan i kihi zo lo hi kha in ah um ing. Lai Siangtho pen sim det ding, thu zong nget ding, Pasian sawlna kim lai. Khuahun paizia zong ahi tam. Numeite in phone khawng mah mekmek thapai, pasalte in phone mah khoihkhoih thapai in ah i tapidaw nuntakna pen kihat zo lo hi kha ding hi ci-in ah um ing. Pasian deihna om leh a sawt lo a lungdam bawl hong bei ding, kum thak hong um ding hi ven. Kum thak ni zan ciang Lai Siangtho kisawk dei ven. Pawlkhatte in tua Lai Siangtho tang khat sawk pen ai dan a tuat in kum khat sung tua tawh kinamtak mawk hi. Hi vet lo hi tua bel. Piancil pan Mangmuhna dong i nisim ah i sim ding Pasian deihna hi. Simsim ding mah hi. En tua ci lo mawk in ah, tua Lai Siangtho tang khat tawh kum khat sung kinamtak to ding sawm mawk. I sawk ding bang ci a thu ngen zizen. Thu nget kul dek lo tua. Bang hang hiam cih leh siapa in Lai Siangtho sungah hoih a sak tengteng, thupi a sak tengteng, namtui a sak teng, manpha a sak teng a na kaihkhop in thu nget a kul nawn vet lo hi ei. Judah gui hawk hi cihte pawl na na om lo dei maw. Thangah theih nading vive na a thina thu ngen ta kei leu cin tua hoih mahmah na linte. Hoih mahmah na pin tua pen sawk pen kei bang hi zo a sa nawn lo phial mawk hi na. Lai Siangtho na sawk kha lo khawng om ai kha tam tuate gen, Lai Siangtho sawk dan phial a na hi khat. I zakzak mun zong hi kha in sin tawmcik khat gen pak in ahi lai leng. Tua dan a Lai Siangtho sim thadah mahmah pawlkhatte lakah khat in mai khat beek sim hen la hi leh hi dei napi in sim sawm lo lai a, Topa, tua ka kawkkhak Lai Siangtho mun pen kei tawh kituak ding kei a ding hisak in ci-a thu ngen hi kici nong ai ven. Mitsi teta zizen Lai Siangtho sim lai min ah ka sawk a leh Mate lian 27 a neu 5 dena ka gen sawk kha mawk. Kawk kha lian. Tua lai munah bang thu om hiam cih leh Judah in ah Topa Jesu lehhek nuam Judah Iskariot in ah dangka 30 tawh lehhek ci-in a thu a theihsa ahih man tom gen leng. Dangka 30 tawh lehhek in a lehhek khit teh siampi liante makaite in man takpi in thah dia thu kikhen. Thah dia thu kikhen taktak ciang hi sa lo sam hi ding hi ven. Khial mahmah ing ei ci-in a dangka teng tawh a sum teng tawh biakinn sung pai letlat kik in siampite a va ap kik a leh tuate in hih sum le nang ahi zong ko tawh kisai nawn kei ung. Hih pen a thu pen a siang khin ta in Topa Jesu pen thah ding thu kikhen ta hi a cih teh khial kisa lo mahmah ahih manin a sum teng khempeuh biakinn sungah den na kik in biakinn sungah nusia in dangka 30 nusia in ah kileh kik vingveng in ah gui awk hi ci, nahtang lo deuh. Singtung khat hi lel inteh. Nahtang tung kigui awk zo kei ni inah. Singtung khat a kigui awk hi. Tua kawk kha lian mawk. Judah gui awk hi. Topa ka thangah mahmah nading hih Lai Siangtho hun hi deuh sam kei ven taw. Khatvei bekbek Topa hong thuak o ci nong. A biang thungetna dan phial mawk mah khatvei bek na thuak lai in tua bekbek sawk lai ding hi ing cin. Deihta lem in sawk leuleu. Tua le Johan, Luka lian 10 a neu 37. Luka lian 10 a neu 37. Kawk kha tiuteu lian a thu a bel hoih zizen. Tua pen bang thu hiam cileh Samaria mihoihpa tangthu hi in. Mi khat Topa Jesu in ah mi kiphasak mahmah khat le Pasian a kizahtak mahmah sak mi khat in ah gamtat phai zongin ah i vengte i zahtak ding, i thupi bawl ding kuate hiam ci-a Topa Jesu a va dotte, Topa Jesu in gentehna a na gen hi. Jerusalem khua pan mi khat pai sungin Jericho khua pai hi. Tua lai bel a taktakin ah damiah tampi tak a omna, damiah om theihna ding zong mun hoih mahmah hi ci-in ah Lai Siangtho siamten gen uh hi. A mun theiten gen in ah damiah bel a tam mah hi tuak. In mi khat thu na gen in ah damiah tuak zenzen in ah tua le tua khit deuh in ah Levi mi, tulai a pa, tulai pau in ci liang i pastor lamte, i Pasian nasem minthang lamte khat va pai in ah a muhte, hih pa peuhmah kei thang kisa khante, kei bawlsiat kisa khante ci-in gelkhia in ah gelsan hi. Tua khit deuh in ah siampite khat hong pai leuleu in, tua in zong kei bawlsiat khawng kisa kha in ci, ci-in ah a kitheih ding dan in ah gelsan leuleu hi kici. Tua khit ciangin ah mi mawkmawk khat Samaria mi a zaw sim loh phial mawk uh Israel mite a thusim loh mi khat va pai in ah tua pan hehpihhuai sa lua mahmah ahih manin ah tua khen ah a lenggah tuipuak tawh a meima sawpsak in, tua khit ciang la ama la tungah tuangsak in, zintunna buk ah paipih in ah, ei pau in ah ci ni ci leng pek nih sum tang nih pia in ah ama ding khat le tua cinapa ding pia in, inntekpa kiangah hih cina hoihtakin limphatak in na kepsak in, kong pai kik ciang a bei zahzah ken sum hong sian kik ning ci hi. Tua thu gen suk in ah, nang zong pai inla tua bangin ah va bawl in a ci a a gen na hi hi. Tua lai mun kawk kha lian nang zong tua bang hi in cih mun kawk kha lian. A tua lai mun lian la ding hi le tua holh sasam in ah, a hiang a den a Judah gui awk ci a, nang zong tua bang hi in cih tawh a zop ciang a hi thei sa pha lo. Topa khatvei bekbek a thumveina tangtung kici ahih manin ah Lai Siangtho khawng ahi zong na khat peuhpeuh i gente a thumveina mah i cih tangtang ahih teh khatvei bekbek ci ning, tua na tawh lungkim ta buang ning ei ci a. Gen leuleu na khatvei kipan lai Lai Siangtho lem leuleu hi. Tua le bang mun sawk kha mawk hiam cih leh Johan a lian 13 a neu 27 sawk leuleu hi. Kawk kha lian leuleu hi. Tua lai munah pen Judah thu mah hi leuleu hi. Judah in Topa Jesu a lehhek ding thu khawng tampi tak kithei khin. Tua ciang Topa Jesu mah man zong thei khin lua ahih cianga no teng khempeuh ci a nungzui 12te tawh an a nekhawm hi. No teng tawh tu laitakin an nekhawm lungdam khawm ka om hang khat in keng lehhek ding hi uh teh. Tuzan ciang ahi zong khat in hong lehhek nuteh a cih teh kua hi ding hiam ci dong in ci kisusu in ah. Tua ciangin ah Topa Jesu in pongmoh tawm khat la ning in tui hai zah hiah i lenggah tui suah diah ning in tua pen ka piak pa, ka piak penpen hiah keng lehhek ding hi ci. Tua bangah tui a diah, tui a pongmoh a diah khit ciangin ah Judah Iskariot pia mawk. Tua khit ciangin tua sungah dawimangpa lut hi ci pah lian Lai Siangtho sung i sim ciang. Dawimangpa lut in ah, Satan lut in ah, tua panin ah Topa Jesu in ah ama sih ding zong thei, na khempeuh a thuak ding khempeuh thei khin lel ahih ciang thuak mengmeng le mai siang pak le uat ahi mai tam maw thei khang. Na hih ding peuh hih mengmeng in cia sawl lian. Tua ciang hih pa na a Lai Siangtho sawk tek a kawk sung tek a etsuk kik cianga Judah gui awk hi. Nang zong tua bang hi in kici. Na hih ding peuh hih meng in ci maw. A kinawh khai mahmah ding dan khat hi. A nawhsih mahmah ding kisawl dan suak ahih cianga hi thei sa nawn tet lo cih dan khat hi na. Tuni na zong hong tung ding hunte Lai Siangtho sawk kei ni ci peuhmah keng sawk lo nin a hiang thu ngen zong kul khol kei lel in cin sawk le cin hoih penpen ngah nu cin. A hiang tua Lai Siangtho tang khat tawh kum khat sung kinamtak sawm zizen kei nin. Lai Siangtho sip det ding Pasian hong sawl in thu ngen ni lo un Lai Siangtho sim un cih Topa sawl laitakin ah ei a dangah i pai zawk sawp het loh ding. I nate mekmek khoihkhoih lo i om zawk sawp dingin ah tua tuni takin ah genkhawm leng a ut hiang. Tua ciangin ah nungak le tangval lai kikhakna kici khat zong Sia Kap in zong nidang gen ngei in ah za ngel ing in ah tua zong khat gen lai pak vet leng Lai Siangtho tawh kisai in ah. Nungak khat le tangval khat kingai mahmah ci nong. Amau bek gel bek hi tuan ken ci kingai zong tam peuhmah nu cin no lak a zong. A kiteng nai lo bek hi phial nu cin ah. A hiang a lawmpa pen hangsan zo sa pek lawmnu'n hawm thawh luai dei cianga. Nong it nong ngaih taktak a le ka nu ka pa ke tua bang gen inla tua ci nin kiteng ni cih khawng ahi phial zonga. Lai honpi khat khak hi. Hih ka gente ka phawk zal khat ah. A khua gen zenzen kei ni na mi tangval khat. Tua dan pian ma a kiva lo khat om hi dei ve. A lawmten a lawm ngaih lam zong thei mun mi khat tawh kingai hi cih thei sam. Tua ciang a lawmten vakpihpih vakpih in a lawmnuten a tun. Tua khit teh a lawm dangte kimit hekpih in a tua pa vuak nusia. A lawmnu tawh amau gel tu. A gen ding dang thei peuhmah lo hi ding. Bangci peuhmah ding ci ta lawm. Sia Kapte, Sia Sutte hawm thawh ngel in teh tua pa. Hilh khol a gen nop, a gensak nop tam ngel ding ven. Bangci peuhmah ding ci ta lawmlawm in. Tu dong mah tangval lai sam muang. Ina mi hong dong dah lel un la, tu laitak a tangval lai hi in a ham pianpian ta ding khat hi in. Bangci peuhmah ding ci ta lawmlawm dan khat hi in a. Hih lai mun ah zong nungak le tangval kingai mahmah khat om in. A lawmpa pen hi zo sa lo, hang zo sa vet lo ahih ciang a, itna nei taktak hi kei, hi nei, itna nei taktak zo lo hi mai ni teh, hong it taktak lecin tua bang gen buang ni teh, tua ci ni teh, ci in a. A itna tawh kisai a cihtak zawh lohna, a thuman zawh lohna, a hangsan zawh lohna honpi khat at suk in a, tua khit ciang a nunung ah Johan masa a lian 4 a neu 18 a reu in. Tua lai mun ah bel itna in a launa lunghimawhna omsak lo hi, a it taktakte sungah launa dipkotna om kei. Launa pen thusia dang ding patauhna hang hi, a it taktakte sungah launa om lo hi ci a. Om ahih ciang a, a Lai Siangtho mun tua dan a at suk tektek nawn lo, a thu teng khempeuh at khit ciang a, Johan masa a lian 4 a neu 18 at hi. Tuate tangval pan zong tua lai a sim ciang a, amah zong hi kisa lo, zo lo sam mi ven. Kong it mahmah hang tua bang tua bang hi ci. A laikhak bel a va muhpih hi zenzen khang in a thu dan gen pong ni in a, tua dan tua dan hi ci a honpi khat at suk in. Tuate aman Lai Siangtho ka at, a Lai Siangtho mun mah, a lawmnun zong Lai Siangtho mun gen sam ahih teh ci a at nuam put hi ding ven. Aman bel Johan a lian 4 a neu 18 ci lel e. Johan masa, Johan nihna, Johan thumna cih khong thei se nawn lo hi mai in teh. Johan a lian 4 a neu 18 at ziau, tua tawh khak. Tuate a lawmnun zong, kei khak pen Johan masa ci leng Johan sungah bang thu om ai tam maw ci a sim a leh, i theih mun mahmah sa hi ve tua bel, Samaria numei thu hi maw. Samaria numei khat le Topa Jesu kiho in, kiho, kiho in a tua, Israel mi mawkmawk khong a tuat, Judah mi mawkmawk khong a tuat, tua khit ciang sia khat hi ni teh ci, Messiah hi ni teh ci. Bang hang hiam cih leh, nang tawh kihopa thei lecin ama kiang pan tui ngen ni teh cih khong a Topa Jesu in a gengen ciang a, Messiah dia um. Messiah hi ing, kei tua pa hi ing ci hong kigen. Tua ciang Messiah taktak na hi hiam, kua na hi hiam ci a gengen ciangin a Topa Jesu in a, tua bang hi mawk leh, va pai phot in a ka thu ka kician a kong gen theih nadingin a, na pasal va sam in ci dihdih. Na pasal tawh bang kisai khol ai tam amau gel khong silin kim lai. Na pasal va sam in ci. Tua numei in a, ken pasal nei nai lo ci seisai nong. Tua ciang Topa Jesu in a, pasal nei kei na cih bel man mahmah hi ei. Thuman gen teh. A hiang pasal nga nei zo cin tua pen nang a hi lo hi. Tua ahih man thuman gen teh a cih pen hi mawk. Johan a lian 4 a neu 18 maw. Nang pasal nga nei khin cin tua pen nang a hi taktak kei. Tua lai kikhak le bel amau innkuan vai piang thei nawn khang maw, a thu zong kigen nawn ken tua dan hi lel ei. I numeinu na i le it zo taktak lo a sak kim lai, aman a na thuh kikna pasal nga neite a ci hithiatna na hi. Lai Siangtho sim lopi khong a na mawk khak na pawle zong tua sang Lai Siangtho khong en phot a kul ding na hih manin ei, a diakdiak ABC te bang Lai Siangtho a ci tangtangte na Lai Siangtho mah i sim tantan ding, tua pen thupi pha mahmah ding hi ci-in a tuni takin a genkhawm leng a ut hi hang. I nisim nuntakna cungah a thupi penpen ding a gen, gensa mah bang Lai Siangtho sim. Tua i sim loh zawsop ciang songso lawina ci ni hang, kisiatna tampi tak a om thei manin a, tua pen i nuntakna i etphat mahmah kul ding hi cih tua a gen nuam hi hang. Ina nunung lam dingin a dena i la thu kipatna i gen khat a bel neih loh sanga hoih zaw zi khawng om ina. A hiang pawlkhatte leuleu nei kei mai le a lawmte khawng tawh kikhen pian mai le khawng a ut ai tam maw. Khatvei papi khat ina suna a kiten lai vua lai, a kiletthatna vua a lai ngah pen en en kei mawk, simsim kei mawk. Tua pen a lawmnu'n mu gige cianga nitak ciang, u aw, tu sun ina bang hanga tu sun thapai i kitenna lai en en mawk na hia a ci a leh, i kitenna lai sungah kikhen kum ding khawng om tam, expire date khawng om tam, ci a en en hing. Tua dan khawng zong om hi la kilawm maw. Kiten i day out ding khawng om, a om khak leh ci a en thapai hing. I kiten kum khawng a bei ta ding hiam, a kitengteng lai mah ding hiam a ci hi mai inteh. Tua khawng a ci peuh om kheih tuak ina. Tua tawh kizom mai ina, nunglam in zong gen ngei ina. Hatkuang sungah taukaih a kici khat zang mun peuh, zang ei peuhmah ding hi ve uh cin. Tua zong gen lai vet leng ut ing. Khua khat ah pawlpi khat ina sihguina nei ci. A pawlpi min zong kigen kei, a khua zong kigen kei, tangthu a ki-at mawkmawk ina. Nidang a Pi Radical a kici Sene Thangte pawlpi pana kithoh sunga thutomno khat a at hi vua. Tha ngah peuhmah cih zizen ding la hi kei ina. Kilawm peuhmah ka sa khat. Tua lai munah bang ci a kici hiam cih leh pawlpi khat ina si vui ding khat nei in ah nupi khat si in ah tua vui uh hi. Hun bawlbawl va khempeuh man. A man ciangin ah inn sung pan tanute in ah tua cina, cina hi nawn zin cin cin misi domkhia lingling in ah kipua, ei kiang bang hi leh tanute li khawng pan a pai in ah tua tawh kipukhia suah lingling hi. Tua leh mi tam lua, kiphukha lua i tam thei khang in ah tua misi zawngte in thakhat thu-ah tua kongkhak khuam a zaw lo, phukha sai mawk. Tua phukha ka leh tua misi pen khanglo vat hi leh kilawm, thakhat a tau pai, ih, a ci kei khat om ci. Tua ciang bang hi mawk ding hia, en dih ni ei ci-in ah phel kik a et kik uh leh a misi pen na na si siang lo khai mai tam thei khang. Khanglo sai hi tua. Tua ciangah om kik mawk, mawk ci ni. Kiteng kik un ah tua zawh kum 10 tham bang nungta khawm uh hi ci a lawmpa tawh. Kum 10 bang khit ciangah tua nu pen si kik leuleu in ah pawlpite in zong hun bawl leuleu. Hun kibawl in hun na khempeuh man in ah si hong kipusuak ding hi ta. Tua hun ciangah Sia Kai Cin te pawl dan a min siat a siam mahmah papi khat hong hang tautau kei ci. Hei tanute, tutung peuhmah in ah kawm na phut kha ding kidawm mahmah vo. Hong hing kik kha zel in ci, ci dan hi mawk in maw. Hing kik le ut mahmah ding pen a hing kik kha ding dah zawsop hi zel ve. Tua dan nuntakna tampi tak a om thei hi in, i nuntakna sungah a zawsop lo theithei nuntakna pen tuni i kisin ding thupi pha mahmah ding hi ci-in a gen nuam hi hang. I Lai Siangtho simna khat vei en kik pian nong in hi leng. Jonah a lian 3 sung thu pen, Jonah a lian 1 sung thu pen Nineveh khua Jonah kisawlna thu mah hi. Nineveh khuate i gitloh dan a kigen ciangin ah Pasian nasem a pai missionary khawng ahi zongin ah, mi a thusim loh ahi zongin ah, a huatte uh man in a that ziau. Hih man that ziau le zong hampha sa lo lai manin ah a hingtang in a vun hawk ci maw. Tak peuhmah ding tua maw. Hingtang vun kihawk, tak seisai peuhmah ding hi. Tua khit ciang ci nuh lai ci sawnsawn. Tua bel ka ut tang mah leh baih vet lo dih ven. Tua dan a a hingtang khawng a vun hawk in ci khawng sawh kawm a gitloh cihta gilo Nineveh khuate ciang a Jonah in zong a suak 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 hen, a ut ut suak hen a ci kha ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian sawl kik teitei in ut lo pipi a Tarsis pan a Nineveh khua mah zuan kik in, ni khat tawntung lam pan tai kawm a gen ci lai lungdamna thu. No Nineveh khuapite na kikhel kik kei uh leh, na kisik kik kei uh leh na khua hong kisusia ding hi, kisik kik un ci a tangko nong hi tuak sam. Tua khit ciang nitak ciang tu hithiat in mun khat tu hithiat zizen in tua khua i siat ding gal in a om ci. Susia peuhmah lo mawk. Bang hang hiam cih leh tua khuate, tua tai kawm a kigen vangvang lel pen tawh Kha Siangtho na sem mahmah hi in cin, kikhel mawk uh, kisik mawk in a ip kipuan bang silh nengnang kei in a, hau, hau, kumpipa a kipan nautang dong in a tua bang kisik uh hi cih Lai Siangtho sungah mu hi hang. Tua ciang a Pasian in a hehna tungsak nawn lo in a, tua khua kisia nawn lo hi ci-in a Lai Siangtho sung pan a i mu hi. Tua ciang a Jonah pen heh cih tak a heh ci maw. Hih bangmah in hi kik kha ni teh ci a, Tarsis lam a ka paina zong tua hang hi, ka tai zawsopna zong tua hang hi ci-in a, aman a tua khua kisiat loh ciang na na thangpai kik zawsop na na hi hi. I nisim nuntaknate ah zong ei lampang pan a tua hi leh hoih zawnte i cih i gel tampi tak a om hi. Pasian gelna hoih mahmah tampi tak a om, nupa kal ding a gelnate zong i nisim nuntakna i tuahna a gelna tampi tak a om hi. Ei lam pan a i ngaihsutte, den a Jonah in a tua khuamite nak it loh lua mahmah lel in, ka hingtang khawng vun hawk kha leh, ahih kei leh ka genna thu kisik kei kha leh, ci zong kisik phial in tua khua kisusia lel leh ut zaw ing ci a, ama lampang pan a hoih a sak zawk mahmah om ahih man a, tua pan a a tai na na hi hi. Amah ding man mahmah leh a zawsop ahi hangin a man mahmah tai a kingaihsun hi. Ei nuntakna tua vive hi. Pasian a hoih mahmah gelsak in, i tuahkhak thu khempeuh a hoih mahmah ding a gel hi. Den a ka gen, Roma a lian 8 a neu 28na, a kilawm a kituak a hoih penpen ka bawlsak hi cih Pasian a hi napi in, en i leitung nuntakna tawh i phutkhak ciang hoih mahmah sa lo ahih manin a, tua pan a kihemkhia thapai ahih manin a, i nuntakna a hoih ding zah ahi lo hi zaw hi hang. Tua ahih manin ei muhna sang Pasian muhna mah hoih zaw den ahih manin a, tua a dingin a taikhia lo a Pasian lam i zuat ding kul pha mahmah, thupi pha mahmah ding hi cih tuni a Jonah tung panin i sin nop thu tampi tak a om hi. In tuni in a ban gen ni ci leng i gen theih ding, i tua cih loh ding, i tua cih khak dingte i tua cih loh ding, gen nop a ban in a gen suk bual suk ni ci leng tampi tak a om hi. I zawsopna vive hi phial ding hi. Tuni in a tuate hi lo in a, innkuan sungah zong den a i siate genna nuihzak theih nading, lungdam theih nading pen tampi tak Lai Siangtho zui in a nungta leng, Lai Siangtho gen i zite i bawl dan ding bangin bawl leng, Lai Siangtho gen na pasal na zahtak ding bang zahtak lecin nuih lingling nading vive innkuan sung hi. Ahi hang ei tua ci lo zuasop pah phot ahih manin ah, ahi lo vive a kigamta ahih manin tuni in ah i thugenna pen a zuasop lam vive a gen hi hangin ah, thulu ah zong kizang mun mahmah lo pawl hi in ah ngaihsun ing. Ahi hang i nuntakna mi khempeuh i tuahkhak thute ahih manin ah tuate en kik ngaihsun kik a, tuni a kipan hong tung ding hunte ah na zi na bawlna, Pasian genna tawh kituaksa lo, Lai Siangtho tawh genna tawh kituaksa lo, zuasop na hih khak leh a zuasop lo ding na kisin lecin, numeite zong tua mah hi ding. Na pasal na zahtak zawh lohna, na thuman zawh lohnate, na kiniamkhiat zawh lohnate, a zuasop hi pian mawk ing ei. Tua ci kei nin Pasian deihna lam zuan ni na na cih leh na innkuan sung nuam mahmah ding hi. I pawlpi sungah i gamah tua vive hi ding ahih manin ah, tuni in ah tampi tak gen suk hang, ka deihna bulpi pen ah mi khempeuh i nisim nuntakna a zuasop vive ahih manin ah, tua i zuasopna pan a zuasop lo ding lamah i kihei ding. Dena zawnah pen a zuasop khit ciangin Pasian sam teitei in ah Pasian tupna tangtun veve mah bangin nang nuntakna tua mah hi ding, innkuan nuntakna mah hi veve ding a, ahi hang i zuasopna pan kileh kik in ei leng innkuan nuam, innkuan lungdam, innkuan maitaite suak thei ding hi hang ci-in ah tuni takin ah tua teng a kigen hi ning. I genna hoih sunsun nuntakpih a, i zite tungah, i pasal tungah, i pawlpi tungah, mi tungah zuasop lo nuntakna i nuntak theih nading, i zakna bangin i tan ciat ding, i zuih theih ding Topa'n thupha hong piaksak hen.